Good morning, everyone. Kau flower, mo hanga ke hat motor ko khamene ke flower ko ya pene ko fetala tala no apel kia ko haweno o mai tahine ke semneuri pa ko mamain ke drop ke he yako pa ko o tu wen he ko me anu ha ke fakau kau mo on be ako mama ni ko hoko pale ma mo me ko ka ko sio kon ke tunga ko no ke ko ni ai klopolo na ma ha fakata hape fok mi ai va politik klopolo patoa pe hoko pale mai o mau va he mai mau ton mo seroni ko nga ko mau sio tonu ki pale ma ko ndai hoko ni choni tau pa ko ni ko kata ori ia he ko ni o ku fai e nau pale ma pange ko ku nau toki vale lau ko nau to vale lau wai ki ha why are they complaining about what's new about Kaipaanga? You know what's new about Palopalema Whakapaanga? There's nothing new about that. Ka nā mō ilo pē, nai ai e tau fu container mea kai o ave pakai ke mau maha paanga, ka mō kei ope o pipiki pē ia tilila, nā mō kei ope o pipiki ia tilila, nai te tonu ke o te mō te han, mō pipiki pē ai ki o ngata anga, koe anga e mea, pau te whai ata mai lelei, te alo mui ha mea pipiki ai, ko ngā, he kata mai a sela, he nā aku lau ka sela, ka koe, he koe fumea koe nina ke fufu, ia nā tau ilo to pe he fukulupu container, tau ilo e Palopalema Whakapaanga koe ai, ka koe heki takai holo fuko e paanga, no matter what kaku, hoko ha Palopalema, tau pehe pen ko tong tupe, ba ai tong tupe o tau pehe ku to ulelei mo mea. Kau ka a fi tau ki heri, kai peke tari au ke kau ha pikinga o ha mea o ha kakai, ne mau o si whakataha o mahino o kunau whai hala, ke pehe ke toi heke ato ka, te wafi whakalongolongo pe au he ke peke kau wai, Hango, te lahiange ko wori ia wia he ki kau. Como to ita ya lila ke ha? What's new about that? Mo no for ai. He na mo lau mai kam na mo ai lia mai kam mau tol he mau mava Sai pe lila, ha mau te talai kovi. Mo pipiki he tong tupe. U to tuang he tong tupe ki ha. Ne mo kai ko fe paki na ho mo tau aki Kaipaanga pa mo toki ke tau ta aki ai. Me lua. Kita kalasi koe. What's new about it? Ko me gori ai. Koe have mea fo o mo toki ilo he taimini. Ai fu mea motu ape. Kai toki ai eni ke pehe ke. Te mei lua se o hifo koe ke. Sai apito lila. Kai ke lahi. Te mine ngō kawa mo lila. Kai lila ke lahi. Pagi kalasi koe na kai e nau paanga ke lahi. Moi vare ko lahi. Oku loa elo angea he kau heke ia lila, sa lila mahino, koe kau heke kakai whakatutama ki kau heke e te nauhanga mai kehe situ a kehe, Tako ku te ulue mai e mewhupam ke tamate i kita i mui, ai te ilo e kita, Ok sayange a kakai ko mahino ho nau true color, oku ilo lila is lila. Yes. Mahino lila ya. Kakai whakatuta makita haene kakai koku. Fe heke aki takai holo. Koe ke ilo. Koe ne pehepe koe oku langi maari e whahai koe o hoki ai. Koe ne langi tamaki pe heke mai meai. Alu ki Kakai whatuta maki lai tahai kakai heke. Ako sai ia wia koe lila sai ia wia koe taimin. Sai ia wia koe taimin lila kai ke lahe nau paanga. Ospa toki. Hangi ni koe
Mo ilo au. Kapau te whiri ha mea ke mui ai. Ka kapau palo palema mea ko ia. Te kata ki pia whenga ke whakalelei Ko ngā ko si atu nai whai palo palema pa nai hama. Te toe. Ori ia kita pa te toe. Whemau ke toa mea ko man mo atamai. He oku hange oku ki. Haui ko karango ko me lua ko ape hake. Ko ngā me whita maa uia toka kovi he. Me lua elo he. Whanongo ko ki ngai fui mea koe ni, he? Ma ko kawa mo lila fui takai ko ia. Sai ia wai lila. Kai ke la he paanga. He koe kakai ena na mau i he container na e. Mau container ni. And we witness everything. We witness everything with our own eyes. What was going on. But they chose to follow lila. Why now? Mea ku toi ai ke toi mea he taimini. O pipiki ai. Koe mau ki vahe koe ni koe mau tolu. E mau chapta koe ni koe i Queensilani. Os ma vahe ua. He kai koe ke uloto whima. Ma vahe au. Alua wia mo Lisia. Mo mau sekretari na mau ma vahe mau tolu. Mau sio fok mau tolu fok ue mau put up mau tolu mo Puru City. Ko sio tu peka ke elo. O koe ke pehea elo pa toi pehe sai. Elo. Sai. Kakaya ni ihi ko elo pa o mai foi mea kofu yake o ai o waipi ako pe ikai o saipe mau mavahe ko mau ki seniti ko na mau ko he mau mea ko Queensilani ni vaiwa mau mavahe mau to ko gahe ko mea ko na tala mai ko Palestini ko mau Queensilani o ke to hikta kai holo mau to luia no fo pe alila. What now? Why move now? Why don't you guys just stick with Lila? Whakaori koe tae whanau pa kia uia koe ko lota ke whakamatala ke ose mea ko tope ki tua i hoku atamai ko hinga kau to olewa hoku atamai me ki whi topi koe hanko anoi ia uia whanongo koe ke vale lau koe ai koe ko kata pe au mau ke oku mausio oku alupe mea hala o hala e alupe mea tonu o tonu seke mau mavahe mo Sheroni mau mai mau kei fai taha pe mau tomo Sheroni ke me hala na whakataha o spanau whaka wo koe ai hake koe ai lea mai ko harewa kata tai minimi kolope o kata amo wa taka pa fogo ku kiao ko experience ko aku o tau taktahao pe o kumi ho tau tatau mea ko tau mui ai ko ho tau tatau ia mea tau lata kiai mea tau manako ai mea tau popo i kiao pe mantui ko viu e tako to keke kiao pe pa mo eku viu ko a aku takitahao pe o popo i e mea oku lata kiai urunganga tatau who knows Nau toki mawa ewa koe mahalo nau urunganga tatau pe mea koe kaipaanga. Kai tok fe paki foki e nau ngai foi urunganga aku. Tau ate kaipaanga koe mo kaipaanga koe mo. Nau ke, Kia au pehe. Sio ke mamawahe koe mo Sheroni, Maua moloni na matu tafaaki. Ia Lila, Ma ilo koe whaihala, Mama vahe mai moloni ko ni kon ma kei whakataha pe moloni. Ko ngai ha o kuma ulunganga tatau mo Sheroni. Ai mea ko toa peke totonu, Fai totonu, O kuma ulunganga tatau. Mo se whae taha. Na whaka wo koe o. Fai koe hipi re. Ku hai taimi na mo vete. Mo vete koe ha. Te pango ia e tala. Koe hamo. What's new about that? Koe fumea ne tau sio o ilo ki mua. Kana mo whiri peke mo mui peke a Lila. Pehe o to hiki. Hame to hiki ai. Mo wo nofo. Ka oku kai e paanga pe ha puno kai e katoa ngai foi kona mo mea ka ofi folafua. Koe me ai a kui koe. Mui popo. Oa ai ke alatu pe koe o.
Kake, ko whamatala peo ke ose ngai whakau ka koe. Oku lua elo angia we sio ke kakai heke. Ya lila. Lila ya os mahino pe lila ya os mahino pe tu nga lila Ko kau heke ni ko whakatu ta makita Heke atu ki Katauri I au He kui kai ko mea fo Ko uhinga pe ni ko fukau tama ko ni he mau kulupu container ko ni ko mau tolu Ko na tahui paanga Ko na ilo ilele mea ko na hoko pe o si sia pe ke mau kulupu container o mau ilo mea ngo hoko fai pena tola hoko ate mui ko kalila Hale mea hoko taimini Una to keke ya hange ya ko hano toki hokai aki na tola foi fa o pape na toki ilo na toki Et mau to keke ko fu me pena mo ilo ki mu aka mo mui pe ai o tuku o fai me a ko ha Matui tau mea o kui koe. Mea pe kua whai e tō, Koe tangata mo ya, mo paanga, Eko mo ki tawhaaki ni koe, vai koe ke paanga ne mo ke hoko toa ia rira, Atu pe ko mau upe ko tau aki se paki ho mo kai paanga pa mo toki. Wā, tau kape, Ka tau e sat koe ko mo Mea ka pau na mo toki smart te mo hanga put everything down ka mo solova ko nga he ko sela katama sela me patoa kolope ko mea to ton ko ke mo ai I don't know everybody's different this is just from my view hange ko fa video ko ki mua ka ha tala noa Hata hape ki ha ngai urunganga ngi tape ko to ta kai paanga ni kai paanga apiusi paanga ka kai fa alo loi holo no pe hola all those kind of things ka ha lele mahane foi lili paanga pe pe os witness ka kai os mau e na mano me kira ka ai me ka titi ka wow to me ka ko alo ka he to ta ko ya O ko pou ai ene mea koe na e whai. Ka pauna ni hanga si api uso kai hapaanga haka kai masiva O pea tu ata mai. But I'm laughing right now. Fuka kai si malo si eni. Oku oho fi holo ko puke hola tirila koe. Whakaha. Koe whakaha we mo whaka what you call it? Whakawhi au takai holo Whakawhi au takai holo. I don't know. You guys may be right. I may be wrong. But with my freedom of speech, I just want to express my feeling and my thoughts about what's going on. I don't know. Go have vai pe ko paanga? And how you feel about getting a lot of money out of people o kunau hanga abuse mo kakai Fifi ho mo wongo iki ai kai pe oku hago lau tau ke tangata foki pe oku ikai ke tau hau Kia au pea ko ilo kovi ho ekulotu oku kovi o hua ekulotu ko mau ai whainga whakau ka goia I don't put up with those kind of bullshit people oku eloange nau tori a lila from my view ko inga he ko na mau ie sia kare na mau tu ie su tatau oi more ko e mau paanga ie container kaya ke choose pe ke o mu ya lila Sio? Takatoi hai me akutoi ai ke toi what's new. Ha me akutoi ai ke launga. Oh, pou I. Koe mea ne mau loto. O pou I peke ngangana I fulu. Wea ngai mea. Te pou I ha mea pou I peke ngangana everything off. Toi ai ke toi launga mo tau taaki kea. Tau me lua elohe. Whiheke aki. Mea ku sai ai koe ke te alo ngawe,
Te ngā ue pepa o te mau e mea koe hori. E taimi ko te hori ai, o ku te hanga lewa e hori, o whakapuri ki hot ata mai, me mea toton ko toton ki te whai, he? Hanga he e te hori, o whakapuri ke kai paanga rila, i o te mui pia rila ko inga ke mau ki fo imano ke, o mai ke, ai ake whai aho koe mo, ai aki e, ai ku teu mo, ai katoanga ke seo mai a mea au ha mo ha, you know? Ka pau te ngā ue pe, pa te whimari e pe, i mea kou te mau, tene hangai o avoiti kita, ki te alo tō pe he, ka kai holo he ka kai pe he, But especially kau ni mai no rila, ko nau, ke tau taa ke tai mini Kaku sayanga ya rila he tai mini ya nau tō. Sayanga ya rila mahino. Kakai fatu tama kita hai ni kakai kungo he kita kai holo. Keep on doing what you're doing lila. Sayanga ya koe kau tama koe. Layang e te meilua e loa kita he kakai kungo fehe ki akita kai holo. He tani, na e pehe, na e hauia maha fui palani te kehe, o ikai tene ilo ia historia o rila. No! Na mau ia keisi tatau. Na mau sio ki he more e mau pa. Oh, tu pehe alpo mui pia ki se whenga e mai tau seniti. Osko ia. Ai fufo ilu. Se osko kai koe mau pa anga koe container. Ospa toi ai moi fululu Fululu koe na pehe ko ai o. Oha, o pare aki koe u mea kai, Ki tagai mea kai mea. Kai ke lava, ki whaipe hoko atu koe mea, Kalasia na talanga seruni ano full remove me look at mini ko a mautol ko kolope. Heku et mini he to et mini he. Ko te sio ko ke fatu tama ko peda. F them off. Ka ku mahino na alu ke alu. Tuku aia ke koe, hange koe lau kaka oku koviang e te mama whana, Ka ku te momoko, vela, mama whana a flash toileti, kakai koe ya, Kakai ya ko, whakatu tamani. Kako hange ko, ori ia peko. Hange ko ori ia alfata mo, elo ia mo, toka ko ia. He sio koe ki kakai pehe, Koe kakai whakatu tāma ki tahai. Koe kakai a koe oku kei kove fufu i mamani koe ni. Koe ngā koe nau ha. Koe nau mama whana. Ka ikai ke nau momoko, pea vela. Ka nau mama whana tūholo pe. Koe ne sio pe ko saita whakoe oho ki he. Koe ne sio pe ko saita whakoe oho ki he. Ka koe fu kakai siasi. Yaki. Whakakuihi koe atamai koe he mea, Ko mau chapta ko mau tulu na mau mawaeua. Hoko poe pale ba. Keke ko whainga urunganga pe aku. Oku ko ale chiki au ki kakai pe he. Whaihala pehe pa eke te whakamata lele eke te. But, Os pe os, Os pe pa vai ua mau pa anga, mawahe mau tō. Ka koe na he pa os ka pa tala mai, keke whaha hiki, keke nau whia hiki takai holo, nau whia nofo pe, keke whaha hiki takai holo. Pa koe ni ko whanau kau mo nau tōl he hiki, mawahe ko mo liweri. Ka koe mea ko wori ai, pe nau tōe mana tui e nau rea koe ki mua pe gai. Nofo ai, nau mate ai. Ngangana ho mo fulu ai. Koe loto foki, Oki ai. Ngā ko nau loto. Kaike, ko whima upe ke uhanga o. Ki tala no. Ke osi ku ngai whakakau. Ko ngā ka o te tui tala no ki fui mea koe ni, Aluhake, ko kata, Ko kata ori ia, Ka tuela kiri a, Te toi kiri at ki te kakai heke.
e ospana tau aki live tau akta. Ko foi mea ne taha nei tala mai o kai fuki ala wia tamai ka kai pe kausio he kai e te moro tai mea taluk ma vai ko matila kai te moro tai mea aku alo fanong kane to live ko fanong live ko toki fa ha ko mai pe taha foi mea ka mea ko toki o te moro ia ho tai mea ko alo fa fanong holo he nau live foi mea pe ne taha nai kau he no fa matala mai e friend o pe mai pe asi he live alila pe pe ka pa ugai ha foi tu pe ko puri ko ya pe mo hela ia he ngawe pe ko ngau no hela ia ngawe excuse me lila pinga e ta kai pa agan ke ki hol hif ona ki te ai a pito ngai foi excuse me esa go ya ke ai ke pe he ke mo hela ia ba mo kai e tu pe pa anga ka gai he nai ate pa anga ke totong ya ko mo hela ia na ate paanga kakai ke ai na fui tupe ke ma na senit never ever put up those stupid excuse he ku ke expose me e ko ho fui tru kala me ko fa pa hoi ai ke pe para pa o more ha foi tupe ko yo pe mo era no fa nga we así esto es vari te curi mai e ko ho mo kai paanga he foi ta kai ko ya ai e tala noa ke fulai. Ai tala noa mo ai ke kofu e mea ko fai hala. Hoi. Kai ke. Ko yanga ia e ko whakakau ko ki he. Ke kau tau hae tau kape ko na e tong tupe. Te nau tau da okta aki, Mosia. Ko mea hala e ilo. Ho nau ngahi fua. E ilo mea ko toa pe i ho nau ngahi fua. Oi? Koe foi fua ne tong tupe ko nau kape tau ta aki koe e tau ak whai hala, Musio ka mo se Roni. Mama vahe pe ke patoa kolope o ha. Ma kei siti pe mo se Roni o ha. O ma kei taha pe mo se Roni, O kei lele pe he mea patoa kolope. Kai whai atua hau mo ma vahe. Mahalo la kanga ho mo ma vahe ho mo tau motua. Kai ke lila sai ia wia koe he taimin lila. O sayang e koe he kau heke kai maone nau paanga he tani nai puri lila lila kai e koe nau paanga tani nai puri. Pe tani nai whapulo ia katangai nai ilo lelei pe kai paanga lila. Koe mau fukau me mi pa kau container nai ilo lele kai fai pehe ai ko ake o kwao popo ya lila osipia ai ko akwe ospao apu ya lila ko futu ame te ato hikaga mo futu ke fe valui lalo ke fono talau sese o fono pe o fono viku ga go ne fono viku mo me akai Hame mo te ahi ka aka mo fu fefine oku ai koe ha what you call it ai na tupu tā maki whawhase sere alu penia ke mahei homo ata mai mo tolo alu haka lalo ki olunga ala lunga ki lalo mo mo apu i pehe e fu fefine unemployment tai ngā ue, pa ilonga ha mo whakasesere ene alato ulu i mautolu, ke o mai ho, alato fefine unemployment yo tāna ke paanga kau employment he koa, o si pia. Vilohio, atu e kia peye, o mousio ka lila e taimini, se ono fukete, mousio, o ko ilo iko lilak mei elo, kula he kai kakawa kakai. O mousio kene, utaga lila ke taimini. Alu fakete tau pe o maulalo ange he feitui. Ko ete fai e mea koe fai hala, kai kakawa kakai ke ki toke. Ko te kai kakawa kakai te lue pe i mua kai ha. Ha upe fumisi ni pamu koe kai kakawa komo koe ki mui komo pe koe homo te vai lere. Tai tuku o me alu pena me komo mai me kai ge al tai tuku.
ai whangaki. Most of kakai ko po ka lila, I already blocked them. I already unfriend most of them. Ko sio pe aka taha aku ale chike ke sio ke kakai pe. Ano. Poloka. Because ilo pe taha kai tong pe an poloka. Ano. I don't know. He ko atunga nia you know. Kake. Ko awe mo ko vi elo e lotu o ko atamai pe. Ka fema ke ai e lotu ke sai, Ka ko mengo ko fema pa ke talano ake ku whakakaukau about what's going on, Mo umea ko ya. Mo le taimi te whanonga ke. Toi ai ko mo le ia we nau te ai ke nau toi ita ka lila. Ui to tonu ke nau toi ita na to ka lila. Hoko atu no hiki o lila. Hiki a lila whakaele ki whe. Fu mea kai paanga unemployment ni no life. Ka mo toki o hiki, Hiki mo e lau na tupatama e kaka futu. Ia we. O a mo tui o raki o tinga no hongo ke ma. Uspa. O whinga ke mahi no wano size. Peo mo tolo tripolo e ne pio. Whakaunga. Awe. Koe. Hanga pe whakatala no. Ko whemau ke. Mawahea te whoi mea ko ni mo katamai. Ka concentrate he mea e taha, Ai peo ke os. O tito e mole taim he tala noa ki ai. Anoi ia hange ia ko lota ke sio mai ke fukau he ke ka hanga tata haga futai pata e ho nau mata, That's how I feel. Ano futata. O lo he mata sa. Toi ita mo peka ka koe. Ko ha mea fo o fu mea motu ape. Okay. Tau fia hangi ko lau tau atamai keke. Ko yanga nese vale lau koe a ak me view. Whaka vi tau ni a aku, Kau vi tau ni fo nau poto, nau smart, Koe kau vi tau ni hi nau. O peo hoko ke hingoa o vi tau ni. Kake. Ko ofat ka montolu e kau flower. Kau hika toa. Ofat ka montolu kau flower. Mau laka ki he o ai e tau flower ke fonue. Ui ai kuna ke whafone tau flower, Ko yanga pia e ku whakatala noa. Mo yanga e ku whakakaukau. O whakakau ak mo e tau ak taaki kon go tau whanongo kia he ope, Tau ak taaki pe klopolo, I he mea kon go ai tong tupe, Ia o kapau gani ina o si mahanau seni te tong tupe whamalo, Ka koe historia koe o tilila, he iloi koe a aku. Tene whenga i hafo i mea ke koe lele uruaki e fie mau ia ke ai ke fia mafonga ke ne hanga puke mai ai kakai, Puke mai pe koe kakai. Ai tau pepe na kamata ai. Tong tupe na lele totonu pe ia, Everywhere, yes. Wea kakai pe na ba nau seni, yes. Mea sai, Kaka ne fonga e koe honoha. No tau matau i mea koe kakai ke tokolai, Tokolai pe i loto pa whai honoanga pe he ka mole hafo i tupe patuai pe oku nau hela ia he ngā we. Ia we. Koe ia kakai. Tuku e whae mea koe heke i he paanga, Tuku. I ko mea na he hoko. E hanga he paanga whakakuhi ho tau atamai ke tau ilo e mea totonu kou tau whai. Talo hono ako i hake tau tolu he KCE. Tau alu ki he lotu o mahino ia e mea kotoa pe totonu ki tau whai, Asiko e paanga ma whakamatala paanga. Kui tau tolu o oho tau tolu ai, O ku whakamahino ai lanu totonu o e taha kotoa i ngai mea o ku tui mo piki tai ki ai, Keke. Koe
lan totonu nia e. Whanong ko mean koe nau whanong kia. Koe nau mea koe ai wavy taha ua tolu wha ni mahon ino. Ko whanongo pēni hono whakamatala. Ka koe kio mahino ia e anga koe nau ai mea. Pēnai pehen. Nai ate paangai ni ihi o atu ki he toko taha o kautong tupe ki whahu e nau usea. Pea toki ilo ke ki muini ko ai koe u receipt ya koe kakai o ke ia hatupe ia e kakai ko ia. Ka koe toko taha koe nai ave koe kei koe asirini o ku where atupe ia ho nau ngahi whamiri. And so, do your math there, Whailewa ho whika ilo pe koe. There's more that we don't know about koe anga pe whakamatala mai koe ni koe e mea pa. Hau te toi kata, Te tok siot lewa pe, tan tak tahao pe o mui pe mea ko. Unganga tatau moia. Sio ke ma tu ma wahega ma mo seroni. Hek ma unganga tatau mo seroni. Straightforward. Ko mea ko tope ke totono, whai totono, ai mea ko tope ke mau, Koe kalasi ko, Oku, ne, whakaape, Kia aupe mo e whakaukau, hau whepakpake nau kai paanga. Ara te kai paanga tō tāko, whepaki mai mo kai paanga tō, o nau tok whilonga ki loto, o tāku nau kai paanga kātoa, Pa nau ke ai, Ko ia o kou, Iyo tapita ko loto lahi au hoko kapita, O lea ake mo oni mo totonu, Oku hangi ko lau, ko anga pe ki whakau whakamotu, o kou tuku atu. Ka koe ngai mea ko tau pe o tau taktaha whaiteri hape ke mea tau whai, Ka koe anga ea koe si savea koe mo ku, si koe ke whakatu tāmake ka kaipehe, Kaipehe, except I will say hi and say goodbye, but you know, before, kapau na whiohi mo ka kaipehe ki mua o whiohi really close, Not anymore. I can just say hi, say goodbye, and that's it. That's enough. Not, kei ki te whaiha, ai ki te pehe ki te whiohi mo nau tau like before, no. Oku more ho tau tai ni he put up mo kakai puru siti pehe, Kakai ma whana pehe, Tau o ngoi tau. Koe tau. Kovi uluni he whahinga kakai pehe. Kai ke, os katoa ngai mea ko tape i haku loto mo whakakaukau hono tuki tua, Te lau ai whire mo tō. Pe koe tuku mai ki tu au kovi. Tuku pehea, ka kai tuku kovi. Mo hanga kea mo tolo whanongat ka fwoi meta. Kalo pe ko os. Whakamatala ngai whakaukau mo ngahi mea ko tope o kau kok ata mai. Ka ngoi leo ko whemaria. Pau, mawahe lewa. Ki o te te mori hok taimi he toi lau he mea koe ni. He koe hange ni a koe. E fwoi hauga ne po hange a koe ako. Koe kovi e kulotu, Totun ki utoi lotu la. Ko no sta elo ia no mo se que foi pousa ni po e foi pousa status ka ni po. That's how I feel about what's going on, Opo lua elo angia wi ka kai ko ni ko heke ia tirila, knowing ne mau tu Yesu tatau ilo me ko tope na hoko ka ha ke muy pe ia tirila, Ai ni ko to ai ni hanga foi mea fo ke ai ke tau kape mo o te tau kape o te ai ke te tau ta aki ha fai hala he kono whakakatoa na ake ko mea pena mo ilo ki mua dai o si hoko mea ko kulauen he kakai ko ne o si hoko mai kai paanga tirila ko kanau tolu kai ke muy atupe ko mea ko uhinga ko kai pe fe hona wata mai Osko ya, patok ai leo ke mawahe tai min ki ha, ko ha mea fo o, ai ke toi mawahe ai ko fu mea motu ape.
Kai ke. Koe anga ia e ko whakalawe a ako whatatau. E koe. Mohe koe ane po. O laeng e kiri au ke kakai koe ia. Te a ke koe ni pongpong ini. Kai ke ko atunga e tae lotu. Maha o sento tonu ki alwhaku lotu O ku laeng e kiri au ke kakai pe. Kai ke. Koe anga petu ko te whakaukau. But everyone o kuhangi koe kulau. Ta view everything differently. Kai ke. Ko mao Ongo e ko whia maari. Se o ongo e lewa ko whia maari. Whamatala, Whamatala e ngai whakaukau koe a aku. Kai ke. Koe ahonia mohono ngahi nau. O ku sai e mea kotoa. Koe mea kotoa pe. Koe ngai whiri kotoa pe te whai. O ku nehangai o whakateke utua i mai. A le volo whakata mai ko ku te iai. Le volo whakata mai ko te iai. Ia mea ko te tui mo te poupogia. Kai ke. O what ka mautol katoa. Ka ala whaklotu O fu hulu tu e tai lotu o ko whakaukau pe ai. Okay, o whatu.